O Gospodari tano mi svetlina hem spasenie. Kastar te darav? O Gospodari tano zaštita me životoskoro. Anglo kaste te ovel ma dar? Koga ka aven paše uzi mande o bilačhe, mle protivnikija hem dušmajna, za da te han mli snaga, ola sokninena pe hem perena. Ako i vojska uštela protiv mande, mlo srce na darala. Ako izbuvninela hem vojna protiv mande, hem togaš sijum pherdo nadežea. Baši jekh molinava ma e Gospodareske, samo odova rodava. Te živinav ke Gospodareske ko kher, ko sa o dive mle životoskere. Te uživinav ke Gospodareskoro šužipa, hem te istražinav ko leskoro hrami. Ov garavela man ko plo šatori, ko bilačho dive. Garavela man ko garavutno than, ko plo šatori. Ov vazdela man ki karpa. Hem akana vazdava mo šero upro dušmajna soj okolo mande. Ka prinesinav radosna žrtve ko leskoro šatori. Ka giljavav hem ka radujna ma ko Gospodari. O Gospodar, šun mo glaso koga vikinava. Ov mange milostivo, hem odgovorin mange. Mo srce vakerela: Rode mo muj. Oja, rodava tlo muj, Gospodar. Ma garav tlo muj mandar. Ma frde le ki holi tle sluga. Tu, mli pomoš, ma otfrlin ma. Hem ma muk ma, Devla, mo Spasiteli. Ako mo dad hem mi daj mukena ma, o Gospodari ka priminel ma. Sikav ma, Gospodar, ko tlo drumo. Ingar ma ko ramno drumo, baši mle protivnikja. Ma predajn ma ko kefi mle dušmanenge, soske hovavne svedokja uštile protiv mande, koj dišinena silaja. Verujnava deka ka uživinav len e Gospodareskere šukaripa ki phuv e dživdengiri. Nadin tut ko Gospodari, ohrabrin tut. Neka ovel cvrsto tlo srce. Oja, adžiker le e Gospodare.